isa nkaho yagiye ku rundi rwego cyane cyane gukoresha ikoranabuhanga. Iryo koranabuhanga rero ni za ndege z'amadrone. Yego. Indege z'amadrone FARDC iragaba ibitero ikoresheje izo drone, ariko nayo mu 23 ikagaba ibitero ikoresheje drone. Yego. Kandi bose bakarasa mu ntera ndende, kuko nk'ahantu M23 natwe rwanaho bari muri Kivu y'Amajyepfo hari za Minembwe. Kujya kurasa Baraka nyine cyangwa se kugaba igitero Baraka ntago ari igitero cyo ku butaka, kuko harimo intera hagati ya biriya bice M23 natwe rwanaho bagenzura, biriya bice bikikije Minembwe ujya na Baraka harimo intera. Ubwo rero M23 ntago yagabye igitero cyo ku butaka ifatanyije natwe rwaneho, ni igitero cya drone. Ariko nkubwira ko na FARDC ibyo bitero bigaba. Yego. Mbere yuko rero tujya kwa aya makuru tugaragaza impamvu M23 yagabye igitero Baraka, ariko gasa reka nze nkubaze wenda n'abadukurikiye bitubwireho. Yego. FARDC iragaba igitero cy'amadrone ku mujyi wa Goma, warakibonye? M23 nayo ikagaba igitero k'Isangani. Yego. Urumva ko FARDC ni igisirikare cya leta gifite amafaranga, gifite ibikoresho, kitabura rwose amafaranga yo kugura ayo madrone. Ndetse FARDC kurasa ku mujyi wa Goma ntagaruka ihegereye igakoresha ayo madrone, ariko izi nyesamba za M23 nazo zikabigenza gutyo zirasaka Isangani. Urumva ko izi nyesamba rero ntago zorose, intwaro leta ifite bisa nkaho M23 hari zimwe ifite nayo. Yego. Nubwo atari nyinshi. Ariko twigire ku icyo gitero cya Baraka. Yego. Ubwo twari tubivuze dushingiye kuri ibi bitero by'amadrone impande zombi zikomeza kohererezanya, kuko FARDC nayo imaze iminsi bigaba muri za Bidegu, za Kalingi, za Irundu, za Gakenke n'ahandi hatandukanye, ndetse no muri Kivu y'Amajyaruguru ibigaba, ariko niko nayo mu 23 bigaba. Ikigo cya gisirikare ariko cyari kirimo ingabo z'u Burundi. Yego. Ni ikigo gikunze kuba kirimo ingabo z'u Burundi, ndetse bikavugwa ko icyo kigo cyahoze kinakoreramo MONUSCO hariya muri Baraka. Abarundi rero bamaze igihe bava i Burundi bagaca Rumonge, bakaca mu kiyaga cya Tanganyika. Burya mbere yuko bamanuka Bibogobogo bajya na za kwa Murima no kuri Point Zero, Yego. barabanza bagashikira Baraka. Baraka rero hari ikigo cy'Abarundi. Yego. Urumva ko bava Rumonge mu kiyaga cya Tanganyika bakabanza bagashikira Baraka, noneho bakajya mu icyo kigo cya gisirikare cya Baraka. Harimo n'ububiko bw'intwaro, harimo n'amabazi y'Abarundi, then bakavaho Baraka bajya Bibogobogo kwa Murima na za Point Zero, aribo babandi bagaye ibitero za Bidegu, za Irundu, za Gakenke n'ahandi hatandukanye. Ati wampaye ingabo nanjye nguhaye amafaranga nyine nkuko nyakugomba. Amakuru avuga ko Neva n'ubundi yategetse ko izindi ngabo z'u Burundi zoherezwa muri biriya bice bya Minembwe. Kubera iki? Neva yagiye i Kinshasa, ingabo ze zitabashije gufata centre ya Minembwe, ziri kumwe na FARDC baba Hibu Special Force, ziri kumwe na Wazalendo na za P5 bivugwa ko zageze Minembwe. Nkuko byatangajwe na twirwaneho nayo mu 23, ntago bari bakabashije gufata centre ya Minembwe. Yego. Ariko mu ntego nyamukuru bari bafite ubundi Tshisekedi na Neva bari bazi ko uyu munsi wo kwizihiza independence muri Kongo uragera barafashe Minembwe uyu munsi tariki 30. Ubundi bari bazi ko tariki 30 baraba bafashe centre ya Minembwe. Noneho Tshisekedi mu ijambo rye akazagira icyo ageza ku banyekongo, agaragaza ko hari ibikorwa yakoze mu rugamba rwo muri Nord Kivu na Sud Kivu. Ubwo Minembwe nta gace yagombaga gushira muri speech ye uyu munsi tariki ya 30 Kongo yizizaho ubwigenge. Yego. Ngira nkwibutse ko hari n'agace kazwi nka Kivumu M23 nayo yahakorewe operation ariko zo siza amadrone yo natwirwaneho. Ni biriya bice nyine by'Iminembwe. Baba komando bambaye night vision, FARDC ifite abayibu bafite night vision, ariko M23 nayo ifite abakomando nabo basigaye bafite night vision. Bagenda bacengera buke buke bagera mu ibyo birindiro bya Kivumu bagiye gushaka ikirere. Za drone zari zimaze igihe zigaba ibitero mu bice bikikije Minembwe, burya nyinshi zavaga Kivumu. Twirwaneho na M23 bari batarabimenya neza, ahubwo bibwira ko izi drone akenshi zituruka Point Zero, kwa Murima cyangwa se za Bicumbi n'ahandi. Ariyo mpamvu bakomeje kuharasa, bumvishe ko Point Zero nawe yarashweho, bikavugwa yuko ngo ari drone ya FARDC yayobye, bikavugwa ko ari indege y'igisirikare cya FARDC yahanutse. Yego. Bose nabo bakoze operation za gicengezi niko nabyita, cyangwa se za operation z'abakomando. Birangira FARDC n'Abarundi bashidutse, aba bakomando bari mu 23 babari hejuru Kivumu bariruka. Ndetse izo drone babasha zimwe kuzifatira aho ngaho. Urumva rero ko hano hari operation ziri gukorwa mu buryo bwa bucece, nubwo muri iyi minsi nta mirwano yeruye, kuko FARDC n'Abarundi nyuma yo kugaba ibitero bashaka gufata centre ya Minembwe bagasubizwa inyuma, bakamburwa Gakenke yose, bakamburwa za Ruhinamavi, bakamburwa za Gitavi, bakamburwa za Irundu n'utundi duce.
ubu ntago baragaruka ngo bagabe ibitero byo ku butaka, ahubwo kandi nanakubwiye ko Kinshasa yarashigoma ariko mu 23 nayo irasaka Isangane, kandi utwo n'uduce turi kure byaho buri ruhande rufite ibirindiro. So ntago byoroshe izi drone rero za 23 nazo ntago zoroshe. Nujya ubona rero inyesamba zifite amadrone nkaya ya kamikaze ashobora kugaba ibitero mu birometero birenze 500 400 300 birometero 50 80 ijana. Izo nyesamba ntago ziba zoroshe gasa. Kampani ya Enoch Real Estate ibazana ibibanza mu bice bitandukanye bya Bugesera, harimo mu mujyi, ku mazi no mu masantre. Wowe duhamagara witiremo ikijyanye n'ubushobozi bwawe, guhera kuri 3,500,000 kuzamura urabona ikibanza cyiza kandi witiyemo. Uhita ukorerwa mutation ako kanya kuko ibyangombwa byose birahari. By'akarusho kandi site zacu tuzikata mu bice birimo ibikorwa remezo nta kibazo na kimwe uzagira, kuko Enoch Real Estate yaje ari igisubizo ku bashaka gutura cyangwa kubaka hazabyara ifaranga ritubutse mu minsi iri imbere. Duhamagare kuri iyi nimero iri munsi witiremo ikibanza kikubereye. Karibu Enoch Real Estate, gutuza heza. Zawe zo gutunga moto nziza igezweho kandi yizewe ziba impamo hamwe na Spiro. Sendege ya Emile arazigufitiye ku giciro cyiza kidahenze, utayafite yose yuzuye ukaba wakwishyura mu byiciro. Spiro M1, M2, M3 zisange mu Giporoso ku cya Mitsingi ahateganye na Hilltop Hotel. Hari icyapa kinini cyanditseho Sendege ya Emile. Ukimara kugura yawe uhita uyitahana ako kanya. Ibyo kuyiba byo bazabyibagirwe kuko tuyitrakinga twifashishije GPS yayo ikagaruka. Hamagara Sendege ya Emile kuri 0788 307 023 maze Spiro yawe uyibikeho. Bakunzi ba Gasaro TV turabaramukije amurereye mu mpande zose z'isi, mwebwe mukunda ibiganiro tubagezaho umunsi ku wundi, muri abantu b'ingenzi cyane, ariyo mpamvu natwe tuba tubageza update agiye atandukanye. Ndikwe na Claude, nzi neza ko mukunda ubusesenguzi bwe. Claude, ngwaye ikaze kuri uyu munsi. Urakoze cyane Gasaro, urakomeye? Meze neza n'amahoro? N'amahoro cyane, turashima Imana rwose. Wari warabuze ariko noneho turabonanye kuri uyu munsi mwiza. Yego. Yego Claude, reka dukubite tubangura aho ngiye guhera muri Baraka. Aho mbona muri Baraka ibintu byahinduye isura, aho benshi bari kwibaza bati ese byaba bigenze bite muri Baraka ko tubona ko ibintu bikomeje guhinduka, bigenze bite? Rero mbona mama 23 yarashe ibirindiro bya FARDC n'abarundi, ndetse bikaba bigaragaza ko umubare munini w'abarundi uhatikiriye. Benshi batabibaza bati none Baraka mama 23 yabiriyo ikintu abantu bakwiye kuba bamenya muri iyi minsi, intambara ihuje M23 na coalition ifasha Kinshasa ni intambara isa nkaho yagiye ku rundi rwego, cyane cyane gukoresha ikoranabuhanga. Iryo koranabuhanga rero ni za ndege z'amadrone. Yego, indege z'amadrone FARDC iragaba ibitero ikoresheje izo drone, ariko nayo mu 23 ikagaba ibitero ikoresheje drone. Kandi bose bakarasa mu ntera ndende, kuko nk'ahantu M23 natwe rwaneho bari muri Kivu y'Amajyepfo ya za Minembwe. Kujya kurasa Baraka nyine cyangwa se kugaba igitero Baraka ntago ari igitero cyo ku butaka, kuko harimo intera hagati ya biriya bice M23 natwe rwaneho bagenzura, biriya bice bikikije Minembwe ujya na Baraka harimo intera. Ubwo rero M23 ntabwo yagabye igitero cyo ku butaka ifatanyije natwe rwaneho, ni igitero cya drone. Ariko nkubwira ko na FARDC ibyo bitero bigaba. Mbere yuko rero tujya kwa aya makuru tugaragaza impamvu M23 yagabye igitero Baraka, ariko Gasa reka nze nkubaze wenda n'abadukurikiye bitubwireho. FARDC iragaba igitero cy'amadrone ku mujyi wa Goma, warakibonye? M23 nayo ikagaba igitero k'Isangane. Urumva ko FARDC ni igisirikare cya leta gifite amafaranga, gifite ibikoresho, kitabura rwose amafaranga yo kugura ayo madrone. Ndetse FARDC kurasa ku mujyi wa Goma ntagaruka ihegereye igakoresha ayo madrone, ariko izi nyesamba za M23 nazo zikabigenza gutyo zirasaka Isangane. Urumva ko izi nyesamba rero ntago zorose. Intwaro leta ifite bisa nkaho M23 hari zimwe ifite nayo, nubwo atari nyinshi. Ariko twigire ku icyo gitero cya Baraka. Ubwo twari tubivuze dushingiye kuri ibi bitero by'amadrone impande zombi zikomeza kohererezanya, kuko FARDC nayo imaze iminsi bigaba muri za Bidegu, za Kalingi, za Elundu, za Gakenke n'ahandi hatandukanye.
ndetse no muri Kivu y'Amajyaruguru ibigaba, ariko niko na M23 ibigaba. M23 rero yagabye igitero mu kigo cya Baraka. Baraka ni ikigo cya gisirikare ariko cyari kirimo ingabo z'u Burundi. Ni ikigo gikunze kuba kirimo ingabo z'u Burundi, ndetse bikavugwa ko icyo kigo cyahoze kinakoreramo MONUSCO hariya muri Baraka. Abarundi rero bamaze igihe bava i Burundi bagaca Rumonge, bakaca mu kiyaga cya Tanganyika. Burya mbere yuko bamanuka Bibogobogo bajya na za kwa Murima no kuri Point Zero, barabanza bagashikira Baraka. Baraka rero hari ikigo cy'Abarundi. Urumva ko bava Rumonge mu kiyaga cya Tanganyika bakabanza bagashikira Baraka, noneho bakajya mu icyo kigo cya gisirikare cya Baraka. Harimo n'ububiko bw'intwaro, harimo n'amabazi y'Abarundi, then bakava aho Baraka bajya Bibogobogo kwa Murima na za Point Zero, aribo babandi bagaye ibitero za Bidegu, za Elundu, za Gakenke n'ahandi hatandukanye. Ubwo rero amakuru dufite nuko kino gitero M23 n'ubundi yakigabye ibizi neza ko hari ingabo nyinshi z'u Burundi ziri mu icyo kigo, harimo n'ububiko bw'intwaro. Kuki rero yariswe ari ingabo nyinshi ziri mu icyo kigo? Hari ingabo z'u Burundi zimaze iminsi ziza, warazumvishe? Nyuma ya President Neva avuye Kinshasa akaganira na President Tshisekedi, bakemeranya ko bagomba kongera ibikorwa bya gisirikare muri biriya bice by'iminembwe, bakanongera ibikorwa by'ibitero cyangwa se ibikorwa bishingiye ku bitero by'ikoranabuhanga, ariko cyane cyane izi drone. Buriya mu bintu Neva na Tshisekedi baganireho harimo runo rugamba bahanganyemo na M23 na twirwano twabivuzeho. Ariko Neva usibye kuba yaragiye gushaka amafaranga, harimo no gutegura uburyo bashaka indi migambi cyangwa se baganira ku rugamba bamaze igihe barwanaho na M23 na twirwanemo. Mu ngingo nyamukuru rero harimo Minembwe bayiganiyeho, ndetse Neva nibubyibuka yavuze yuko bazakomeza kurwana muri Kongo bafashe igisirikare cya Kongo kugira bageze ku nsinzi. Nyuma yaho Neva rero akuye amafaranga Kinshasa Tshisekedi yamuhaye, ati wampaye ingabo nanjye nguhaye amafaranga nyine nkuko nyakugomba. Amakuru avuga ko Neva n'ubundi yategetse ko izindi ngabo z'u Burundi zoherezwa muri biriya bice bya Minembwe. Kubera iki? Neva yagiye i Kinshasa ingabo ze zitabashije gufata centre ya Minembwe, ziri kumwe na FARDC b'Abahibu Special Force, ziri kumwe na Wazalendo na za P5 bivugwa ko zageze Minembwe nkuko byatangajwe na twirwaneho na M23, ntago bari bakabashije gufata centre ya Minembwe. Ariko mu ntego nyamukuru bari bafite ubundi Tshisekedi na Neva bari bazi ko uyu munsi wo kwizihiza independence muri Kongo uragera barafashe Minembwe uyu munsi tariki 30. Ubundi bari bazi ko tariki 30 baraba bafashe centre ya Minembwe. Noneho Tshisekedi mu ijambo rye akazagira icyo ageza ku banyekongo, agaragaza ko hari ibikorwa yakoze mu rugamba rwo muri Nord Kivu na Sud Kivu. Ubwo Minembwe nta gace yagombaga gushira muri speech ye uyu munsi tariki ya 30 Kongo yizihiza ubwigenge. Neva rero yagiye bitarakunda, sibyo? Ariko bemeranya ko arakomeza kohereza ingabo no gufasha FARDC kugira bafate centre ya Minembwe n'ibindi bice byakurikiraho. Hari ingabo nyinshi z'u Burundi rero zoherejwe zica Rumonge, zigaca mu kiyaga cya Tanganyika, zikinjira Baraka, bakahashira bakahita baza muri cya kigo cya gisirikare cy'Abarundi kiri Baraka. Aho babanza gushikira bagategura gahunda zose z'uburyo bagiye kumanuka Bibogobogo kwa Murima Point Zero. Urumva of course harimo n'ububiko bw'intwaro. M23 rero yahohereje drone yikubita mu icyo kigo mu icyo kibuga nako mu icyo kigo cya gisirikare cya Baraka. Ndetse bikavugwa ko izo ngabo z'u Burundi zari zihari ari nyinshi, haguye nyinshi, bikavugwamo na bamwe mu ba officier tutaramenya amazina yabo n'amaranka yabo, ubwo turakomeza tuyashakisha. Ariko bivugwa ko hashobora kuba n'ububiko bw'intwaro bw'Abarundi aho muri Baraka muri icyo kigo bwatwitswe nabwo. Hari byo cyane nakubwiye ati rero Kinshasa iragaba ibitero by'amadrone mu bice bitandukanye bya Minembwe, Ilundu, Bidegu, Kalingi, Gakenke, za Mikenge n'ahandi. Ikagaba n'ibindi bitero by'amadrone Walikale muri Masisi, itibagiwe n'umujyi wa Gomusco yahagabye igitero. Ariko nujya kureba M23 nayo iri kwibasira cyane ibirindiro bya FARDC n'Abarundi ikoresheje amadrone. Uyu munsi si Baraka. Ariko nagira nkubwire ko mbere ya Baraka hari izindi base zikomeye cyane z'Abarundi n'Abahibu Special Force zari ahitwa Ruremba. Nazo zari zirimo amabaze y'amadrone. Hano naho hagiye gushira nk'iminsi 3 M23 ihoreje drone inshuro zigera kuri 2 igatwika ubwo bubiko bw'ayo madrone. Ndagira nkwibutse ko hari n'agace kazwi nka Kivumu. Kivumu M23 nayo yahakorewe operation ariko zo siza amadrone yo natwirwaneho. Ni biriya bice nyine by'iminembwe.
baba komando bambaye night vision. FARDC ifite abayibu bafite night vision, ariko M23 nayo ifite abakomando nabo basigaye bafite night vision. Bagenda bacengera buke buke bagera mu ibyo birindiro bya Kivumu bagiye gushaka ikirere. Za drone zari zimaze igihe zigaba ibitero mu bice bikikije Minembwe, burya nyinshi zavaga Kivumu. Twirwanaho na M23 bari batarabimenya neza, ahubwo bibwira ko izi drone akenshi zituruka point 0 kwa Murima cyangwa se za Bicumbi n'ahandi. Ariyo mpamvu bakomeje kuharasa, bumvishe ko point 0 nawe yarashweho, bikavugwa yuko ngo ari drone ya FARDC yayobye, bikavugwa ko ari indege y'igisirikare cya FARDC yahanutse. Yego. Ariko nawe yahanutse aho muri point 0. Hari n'amadrone yakomeje kuhagabwa no kwa Murima na hariya za Bicumbi. Niho rero M23 natwe rwaneho bari bamaze igihe bibanda bohereza ayo madrone kugira ajye gutwika wandi ubwo bubiko bw'ayo madrone ari aho ngaho n'amacommand post yaho n'amabaze. Kumbe batazi ko hariya Kivumu naho hari ububiko bw'amadrone, ahubwo ariho haturuka nyinshi. Yego. Bakoze operation rero ngira ngo ni ku munsi w'ejo bundi, bahinjira n'injoro mu buryo rwose nabo bakoze operation za gicengezi niko nabyita, cyangwa se za operation z'abakomando. Birangira FARDC n'abarundi bashidutse, aba bakomando bari 23 babari hejuru Kivumu bariruka. Ndetse izo drone babasha zimwe kuzifatira aho ngaho. Urumva rero ko hano hari operation ziri gukorwa mu buryo bwa bucece, nubwo muri iyi minsi nta mirwano yeruye, kuko FARDC n'abarundi nyuma yo kugaba ibitero bashaka gufata centre ya Minembwe bagasubizwa inyuma, bakamburwa Gakenke yose, bakamburwa za Ruhina Mavi, bakamburwa za Gitavi, bakamburwa za Irundu n'utundi duce. Ubu ntago baragaruka ngo bagabe ibitero byo ku butaka, ahubwo ikiri kuba baragabe ibitero by'amadrone. Ariko kuri inshuro kubona ko twirwanaho na M23 nabo baragira bati na nyina ndabyara umuhungu, natwe reka tubagabaho ibitero by'amadrone. Ubwo rero twavuga igishasha kandi gikomeye ni iki cyagabwe Baraka. Bivugwamo ko hapfuyemo abofisiye b'abarundi, abasirikare b'abarundi, ububiko bw'intwaro buratwikwa. Ariko mbere yaho gato hari cyari cyagabwe point 0 gisa nk'iki cya Baraka. Ikindi cyari cyagabwe Bicumbi, n'ikindi cyari cyagabwe kwa Murima. Nkubwira ko hari ikindi cyagabwe ahitwa Ruhemba. Urumva ko rero ni ibitero by'amadrone impande zombi. Ubu ngubu ziri gukoresha icyo bita ikoranabuhanga ry'amadrone zigabanaho ibitero. Kandi nanakubwiye ko Kinshasa yarashigoma, ariko M23 nayo irasaka Isangane. Kandi utwo n'uduce turi kure byaho buri ruhande rufite ibirindiro. So ntago byorose izi drone rero za M23 nazo ntago zoroshe. Nujye ubona rero inyesamba zifite amadrone nkaya ya kamikaze ashobora kugaba ibitero mu birometero birenze 500, 400, 300, birometero 50, 80, 100. Izo nyesamba ntago ziba zoroshe gasa. Yego. Ziba zarateguye. Ndetse ndabona ko n'indege za FARDC zarashwe ku buryo bukomeye. Muri Baraka niho n'ubundi tukiri. Of course biri kuvugwa, ahubwo hari n'amakuru avuga ko na aerodrome ya Baraka yarashweho. Bivugwa ko ari icyo kigo cy'abarundi, icyo kigo cya gisirikare cy'abarundi, ariko akavugwa na aerodrome. Iyo ndege rero uvuga iyi ni yaguye point 0. Ni yaguye point 0 ni ya FARDC, kuko ntago bigaragara ko yagize impanuka. Yego. Ishobora kuba rero yahaguye kuko point 0 akunda kuza helicopter z'igisirikare cya FARDC zizanye ibikoresho bya gisirikare, cyangwa se sometime zizanye n'abayobozi baje gusapavayizinga aho ngaho no gutegura urugamba, cyangwa se zije mu zindi gahunda zifite aho zihuriye n'urugamba rw'iminembwe ku ruhande rwa FARDC n'abarundi. Niyo mpamvu rero point 0 M23 nayo ikomeza kuyibandaho inayicungira hafi cyane, kuko point 0 ni ihuriro rwose ry'ahantu FARDC n'abarundi bategurira ibitero. Ni indiri aho bategurira ibitero bigabwa muri biriya bice bikikije Minembwe. Ariko ubwo urumva nayo madrone M23 ntaga ahoroheye yo natwirwaneho. Ariko bitavuze ngo ibi bitero by'amadrone iri kugaba hano za Baraka, yagabye Baraka, ibyo heruka kugaba point 0, ibyo heruka kugaba kwa Murima, n'ibyo heruka kugaba za Bicumbi ndetse na za Rubemba n'ahandi. Iri kubigaba, ariko nabo baragabwaho ibindi, kuko na FARDC n'abarundi nakubwiye ko bari gukoresha amadrone cyane. Yego. Amadrone ari kugaba ibitero za Irundu, amadrone ari kugaba ibitero za Gitavi, amadrone ari kugaba ibitero za Gakenke, za Bidegu, naho FARDC n'abarundi bakomeje kuharasa ariko bakoresheje amadrone. Urumva rero ko muri iyi minsi urugamba ruhari Minembwe n'urw'amadrone, ariko nubwo hari urugamba rw'amadrone hari urundi ruri gupangwa. FARDC n'abarundi bari kongera ingabo nyinshi cyane muri biriya bice, kandi nakubwiye ko baturuka Baraka bakamanuka Bibogobogo baza point 0. Byanashoboka ko M23 natwirwaneho
baba bafite amakuru yo kuvuga ati muri gutegura ibindi bitero byo kutugaba hano Minembwe kandi turi kubona aho mu bitegurira harimo na Baraka na za .0 reka tuhibasire wenda hari ibyo twakwangiriza bigatuma wenda ibitero byanyu bigabanya uburemere. So FARDC irongera ingabo n'abarundi ingabo n'ibikoresho ariko natwirwaneho na M23 nuko twavuga ko Minembwe n'ubundi umusada w'abarwanyi ba M23 ukomeje kujyayo. Ubu rero nkakubwira ko M23 natwirwaneho kurekura centre ya Minembwe ni ikintu rwose ubona ko badashobora gupfa kwemera kereka basumberejwe bakarushwa imbaraga ariko bigaragara ko uko FARDC n'abarundi bongera imbaraga muri birabice kugira bongere bagabe ibitero byo gufata centre ya Minembwe niko M23 nayo irushaho kongera renfort muri biriya bice. Urumva ko rero ukomeza kongera renfort muri biriya bice bya Minembwe ni ikimenyetso cy'uko M23 itifuza yo natwirwaneho gutakaza centre ya Minembwe na biriya bice bikikije centre ya Minembwe birimo za Bidegu za Kalingi za Gakenke na za Ilundu n'ahandi hatandukanye. So urugamba rw'Iminembwe urwo nuko ruteye na amadrone no gutegura ibindi bitero byo ku butaka. Yego. Ibi byo rero bikaba atari nko guca umugongo ino coalition kuko reka nkubwire bwana Claude Baraka tuzi ko ari kure yahino 23 ariko niba uyu munsi bari kubakora navuga mu mutwe reka nkoresha iyo mvugo na drone zikagerayo bigaragare ko nta kure kuri uyu munsi hari kuri 23 nta kure guhari ubundi kuri drone nta kure. Yego kuko drone twabonye ziva muri Iran zikagwa muri Israel kandi Israel na Iran nta nubwo bihuje imipaka. Yego Drone iva mu gihugu kimwe ikagwa mu kindi kandi karasa ku ntego. Warabibonye ko Uburusiya ni igihugu kinini cyane. Yego nicyo cya mbere ku isi. Ariko ibaze ko drone ziva muri Ukraine zikagaba igitero za Moscow kandi Moscow iri kure cyane. So izi drone rero izi drone ukuntu zikora hari na drone zishobora kugenda ibirometero 1000 ahari niba ntibeshe zishobora kugenda ibirometero 800 700 500 cyangwa 500. Yego gusa ikigaragara y'intambara y'amadrone bikomeye cyane kuko intambara y'amadrone haba harimo amariske menshi gasaro kuko ububiko bw'intwaro baraburasa igihe babifiteho amakuru aho bwaba buri hose kandi uri kumva bashobora kwica abayobozi banyu babamenyeho amakuru ya muvuma zabo. Niyo mpamvu se siko wabonye kuntu leta na Colonel Wiringoma yishwe ni drone iriya drone subwibwira ko yari ivuye ntabwo yari ivuye hafi. So hari riske zo kuba impande zombi zishobora gutakaza abayobozi ba kamanda bayobora urugamba ibirindiro byabo bikomeye bikibasirwa n'ububiko bw'intwaro bukibasirwa kandi ku mpande zombi yaba uruhande rw'abarundi na FARDC yaba uruhande rwa M23 natwirwaneho. Yego kubera nyine ayo madrone kuko drone ikikora icya mbere nuko bafite amakuru gusa ati agace runaka precision niyi hari ibirindiro bya M23 natwirwaneho cyangwa se by'abarundi na FARDC kandi twamenye ko hari ububiko bw'intwaro. Twamenye ko hari ingabo nyinshi ziri kuhategurira ibitero hari base bahashinze zikomeye. Ubwo rero nubwo waba wibereye mu birometero 100 iyo drone uhita uyohereza igasenya ubwo bubiko bw'intwaro igasenya ayo mabaze aho kohereza abasirikare bo ku butaka ngo bajye kuhasenya. Yego kohereza amadrone. So izi drone rero intambara y'amadrone ntabwo iba yorose haba harimo riske nyinshi cyane ku mpande zombi. Yego Mbaza Nedil wigize kurota inzozi zo kuzatunga ikibanza muri Kigali ariko ubushobozi bwa buke niba ikiri inzozi kuko twakuzana ibibanza byiza kandi bya make ni hano Rusororo twakuzana ibibanza byiza kandi birengeje mezire biri muri site hari umuhanda amashanyarazi amazi ndetse n'amashuri hafi yawe. Ibi bibanza byose bifite ibyangombwa by'akarusho no kugura duhita tukikwandikaho ni kuri 8,000,000 kumanura ngwino tugutuze neza kandi kuri make. Ku bindi bisobanuro watwandikira cyangwa ukaduhamagara kuri nimero 0782 05 29 39. Inzozi zawe zo gutunga moto nziza igezweho kandi yizewe zibaye impamo hamwe na Spiro. Sendege ya Emile arazigufitiye ku giciro cyiza kidahenze utayafite yose yuzuye ukaba wakwishyura mu byiciro. Spiro M1 M2 M3 zisange mu Giporoso ku Cyamitsingi ahateganye na Hilltop Hotel hari icyapa kinini cyanditseho Sendege ya Emile. Ukimara kugura yawe uhita uyitahana ako kanya ibyo kuyiba byo bazabyibagirwe kuko tuyitrakinga
twifashishije GPS yayo ikagaruka. Hamagara Sendegeya Emile kuri 0788 307 maze Spiro yawe uyibikeho. Kampani ya Enoch Real Estate ibazana ibibanza mu bice bitandukanye bya Bugesera, harimo mu mujyi, ku mazi no mu masantre. Wowe duhamagara wihitiremo ikijyanye n'ubushobozi bwawe, guhera kuri 3,500,000 kuzamura urabona ikibanza cyiza kandi witiyemo. Uhita ukorerwa mutation ako kanya kuko ibyangombwa byose birahari. By'akarusho kandi site zacu tuzikata mu bice birimo ibikorwa remezo nta kibazo na kimwe uzagira, kuko Enoch Real Estate yaje ari igisubizo ku bashaka gutura cyangwa kubaka hazabyara ifaranga ritubutse mu minsi iri imbere. Duhamagare kuri iyi nimero iri munsi wihitiremo ikibanza kikubereye. Karibu Enoch Real Estate gutuza.